Tere kallid fännid, kuulimad Gamesi fännid. Täna on mul teile halvu uudiseid. Nagu te pealkirjast juba lugesite, siis ma ei tee enam kuulimad Gamesi. Nii nagu ma lahkusin kuulimad XX kanalist, nüüd lahkun ma kuulimad Games kanalist. Kindlasti te olete märganud, et viimasel ajal ei ole eriti palju videoid tulnud, põhimõtteliselt pole üldse. See Minecrafti seeria oli erand, ma olen tekkis tuju Minecrafti mängida, aga mul ei ole sellist aega ja huvi, põhiline huvi puudumine, mul ei ole sellist huvi mängude vastu enam. Ma tean, et te olete kurvad, väga, nii kurvad. Aga ma tõesti, ma viimasel ajal, kui ma mängin midagi, mis põhimõtteliselt ma sunnin ennast selleks ja see ei ole enam lahe. Kõik, mida ma jõudub ja teen, ma teen endast vabast tahta sellepärast, et mulle meeldib seda teha, mitte sellepärast, et ma peaks ennast sundima või et see on kohustus. Kahjuks kuulimad Games on muutunud mulle kohustuseks ja ma ei naudi enam selle tegemist. See tähendab siis seda, et ma teen nüüd ametlikult lõppu kuulimad Games kanalile. Ma tean, mida te mõtlete. Ära jumala eest kanalit kinni pane. Ei, ma ei tee nii. Nii nagu seda tegi Taffy või Airblade. Mina ei pane oma kanalit kinni. Ma pole kunagi teinud seda, ma ei teinud seda kuulimad XX-iga, ma ei tee seda kuulimad Gamesiga. Ma jätan kõik videod, kõik. Jääb praegu siin alles lihtsalt. Rohkem videosid juurde ei tule, nagu kuulimagnet XX. Nimi kuulimagnet sureb nüüd YouTubest välja. XX läks ja nüüd läheb kuulimagnet Games. Ehk siis selle nimega kanalit enam YouTubes ei ole minu poolt aktiivselt kanalit. Et leinake siis. Põhjused on siis, mul puudub huvi, mul puudub tahe. Ja mul puudub aeg. Ma tegelen rohkem nüüd Artur Rõhi kanaliga. Ja ma naudin seda palju rohkem, sest seal ma olen natuke vabam, ma ei ole piiritletud ja ma võin teha kõike. Kuulimad Games on ainult gameplayde jaoks. Artur Rõhi kanalisse ma võin teha kõike. Ma tõesti vabandan teie eest, kui te lootsite, et veel tuleb mingit gameplay, siis ma jätsin selle asja veel lahtiseks pikaks ajaks, äkki ma viitsin, aga ei, ma olen nüüd teada saanud, et ma ei viitsin. Väga vabandan. Leidke lahutust minu teisest kanalitest. Siin on Artur Rõhi kanal, siin on Niiskete poiste kanal, challenge'id. Ja siin on videovabriku kanal. Need on praegu minu kanalid, siis kõige aktiivsem neist on muidugi Artur Rõhi. Aga ma tänan teid kõiki südamest, et olete olnud kuulimad Gamesi fännid kuni lõpuni välja. Ja see praegu on lõpp. Olete olnud head fännid kõik teie 2157 fänni. Te olete need, kes on vastu pidanud. Kui mõned teised on pannud subscribe ja unsubscribe, siis teie olete lõpuni vastu pidanud. Ma tänan teid. Aga ma pean selle asja nüüd kahjuks ära lõpetama, sest see on mul endal hinge peal, et ma ei tee sinna midagi. Aga kanal on niisama. See on ametlik lõpp. Nüüd siis sinna kanalis sinna videosid ei tule. Nautige, on videosid. Suur tänu, et te vaatasite seda. Levitage seda sõnumit, et kõik teaksid, et keegi ei ootaks enam, sest mul on tõesti kahju, kui te peate ootama niimoodi. Näeme teid teistes kanalites. Ciao.